Hari ini kita mau ngebulang lagi, tapi di seputaran kota saja, tidak ke kampung-kampung. Di sana masih ada Ariel Peter Pan nyanyi. Posisi masih di Sambaliung. Siap-siap, rencana kita mau di seputaran taman perpustakaan. Di sana katanya banyak kolibri ninja. Oke, tunggu terus video kami. Halo guys, kita di taman apa ini namanya? Taman Sanggam, bro. Tepatnya di Berau, Kalimantan Timur. Kita melihat situasi, tadi sudah ada sokon, cuman karena rame orang, kita malu guys. Di sini orang bersih taman, kita masa menjerat di sini guys. Bersama Bro Dendi. Bagaimana bro tadi sokonnya? Jos, cuman tadi dia kali. Susah. Kita pindah lagi. Lucu kayak kau bicara gitu. Oke pemirsa, singgah dulu beli nasi. Nah, Dedi kenapa? Nggak tahu. Beli nasi apa ini mas kita? Ya? Kita beli nasi apa? Nasi campur bro. Kalau gak yang Polri itu tuh. Karena di kota tidak ada burung, kita pindah kemana bro? Pindah ke Paribau. OTW Paribau. Sekarang sudah di jalan, di lampu merah, Jalan Durian 2 dan Durian 3 menuju Kampung Paribau. Proses pengambilan ranting. Coba Mas Dendi diambil rantingnya. Wow, guys. Ya. Ada apa Mas Dendi? Nyengat. Tidak ada penyengat. Coba ambil aja. Tinggal nyebrang. Ya.
siapa Bapak? Ya betul di situ. Agak tinggi aja Mas Dendi ya. Turun-turun lagi Mas Dendi. Mana? Ya mantap Mas Dendi. Mudah saja bukan? Target burung apa ini Mas? Ya kalau ada murai. Cendrawasih Mas? Cendrawasih Kita gimana? burung-burung kecil aja lah. Nggak usah molok-molok ya. Biasanya burung kecil itu ya banyak dicintai juga para hijauannya untuk master. Yang paling favorit apa biasanya? Kolibri ninjas atau kolibri apa? madu yang disebut orang banyak. Kalau kami di Kalimantan Safaraja jadinya. Kalau kami di Kalimantan ya Mantap burung sudah itu Mas. pemakan madu. Oke, pantau terus ya. Ya halo guys, kita sekarang lagi di kilo 30 ke atas ini guys, di tengah hutan. Di mana kita nih? 30 ke atas lebih ya. Paribo kesananya lagi, jauh di hutan. Hah? Sabar, di sana sudah terpasang pulut. Mana pulutnya, kelihatan kah? Ah, tidak bisa di zoom. Semoga berhasil. Semoga kita banyak dapat burung hari ini. Oke. Mana? Jalan ting. Oh iya. Burung kalah. Kan juga. Wisnu, kita lagi menunggu burungnya nempel. Kedekatannya kita. Ternyata ini sudah di kilo 33 pemirsa. Jalan menuju Bolongan. Rantingnya adakah? Bulamu. Pasti kita yang Tinggal burungnya aja lagi. Ini Kilo 33 ngapain, Mas Bro? menjerat burung. Cuma Mana di sini jaratannya, Bro? aneh ini hutannya. Kolibri kayaknya enggak banyak di sini. Jaratannya Burung mana? besar.
Ya. Jeratannya mana, Mas? Gimana? Jeratannya mana, Mas? Langsung arahkan kamera ke sana. Oh, itu Mas, sangat jelas. Tapi tidak ada burung yang menempel. Sangat aneh. Jalan menuju ke arah Bulungan ini sangat aneh. Sabar dulu. Berbeda dengan arah ke Munjan. Oh, itu rupanya sudah jalan besar ya, Mas? Karena jalan poros. Oh, sudah jalan poros ya? Poros penghubung antara Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara. Untuk sementara ini sudah ada hasil, Mas? Belum. Pindah ke Birang. Lagi-lagi pindah. Kenapa alasannya pindah, jelaskan Mas Bro Dendi. Situ banyak terlalu anjingnya, Bos. Terlalu banyak anjing. Selain banyak anjing, kenapa kita sampai ke Birang ini? Ya, nggak tahu kenapa sampai tembus ke sini. Tidak ada burung ya? Tidak ada burung, hasil. Bro. Hasil tidak ada. Mungkin burungnya masih Natalan, Bro. Kita makan dulu. Seperti biasa, menu warung Jawa Timur bersaudara dengan warung Atik. Kamera. Oke. Kamera di sini. Enggak. Oh iya. Wisnu dan dapat Julur di Syahrul Ramadan. Halo guys, sekarang ini dia mendapatkan seekor burung. Burung apa itu, Mas? Tolong dijelaskan. Nah, Lepas. Dan burung itu lepas. Dia lepas. Mas, kenapa dilepas, Mas? Nggak dilepas. balik. Lepas, saudara-saudara. Kena satu. Kena satu. Mulus, guys. Nggak usah dulu. Mana yang lain? Ada lagi di atas kayak kuning. Ya dari tadi mulus. 3, 2, 2. Allahu Akbar. Ya Allah, kenapa ke ujung? Sampai ke ujung Kak perlu. Iya, Kena awal. 2. Bawahnya, Dek. Kena 2. Sagon kaget. Lain. Ah, 3. Masih ada 4. 4 Wisnu. Astagfirullah. Kau juga kena lagi 4. Kena lagi, Bro. Suku kentong yang kena. Apa ini kena ini? Apa ini? Hinggap. Apa ini kena? Dapat lagi banyak, Den. Enggak apa kena itu? Dapat lagi, Mbak. Iya. Dapat lagi. Itu yang mana? Mbak. Kita ambil dulu kah? Ini, lagi. Alhamdulillah sokok kentong. Bukan belum. Kan kena guys, satu kayak lagi guys. Sudah aja guys, cukup itu guys. Wisnu panen. Matikan dulu HP. Wisnu, Nujulul Wisnu panen. Wisnu lagi di mana? Samping perpustakaan. Perpustakaan umum. Kotak-kotak. Tidak, aku matikan ini, nyalakan saja. Ayo.
Wisnu, ada berapa ekor semuanya nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bro. 6 bro. 6. Kotaknya mana? Pas di perpustakaan umum. Aduh guys, semut tanah guys. Kau buang dulu. Cepat, kau buang dulu. Enggak apa-apa itu. Ya. Ambil aja dulu semua Bang Wisnu. Berbagai macam kolibri. Ada sepah raja, ada manggar. Semua Bang langsung. Panen saudara-saudara ada 3 dan semuanya ada 6. Bantu ya masuk lagi. Lepas ini kita. Lepas dalam ini. Udahlah. Sekian membulang kita hari ini. Kita lepas dulu burungnya, kita rilis 1. Nah.